dda, rhywle yn y canol. Rodrid sydd yn arweinydd heno, chi'n gweld. Bendith Dew ar fe, mae Emyr Nghyfyrddin heddi, chi'n cofio dan fe ac am yr eglwys yng Nghyfyrddin hefyd. Mae cwyddiadau wedi bod ar y sgrin. Felly, cwyddiadau gyda'r wythnos nos Fawrth, byddwn ni'n parhau ar gyfres yma, ni'n hanner ffordd trwy'r gyfres yma Passion for Life, felly bydd grwpiau tai eto wythnos yma am 2 wythnos arall dan gwyliau y Pasg. Casgliad y mis wedyn gyda'r Ukraine a bydd yna baned ar ôl Oedfa'r heno. Edrych ymlaen i wythnos nesaf eto os dyw ei mynd Emyr yn rhywun a'n ysgosi eto chwarter i 30 wedyn. Dyna bwysig i chi droi'r cyflwyno diolch i ti o Arglwydd am gymaint o bethau ni wedi derbyn wrtho ti yn ystod y dydd. Diolch i ti am ddiwrnod mor braf. Diolch i ti am iechyd, diolch i ti am ffrindiau a theulu'r pethau da yma. Wyt ti yn rhoi ni o ddydd i ddydd. Ond diolch i ti yn fwy am yr efengyl ac am yr Arglwydd Iesu Grist. Atgoffa ni'n nawr beth o ni y bore yma. Yn diolch i ti am gael yn atgoffa o bethau tragweddol, beth sydd wir yn bwysig. Bydd yn dod ddiwedd ein bywydau ni. Ac ni yn diolch i ti bod na un sydd yn gallu sefyll. Bod yn gweithredoedd ni yn ein condemnio ni. Ni wedi methu dro ar ôl tro. Ond diolch i ti am yr Arglwydd Iesu Grist. Diolch i ti, Fafan a Ned y Methlem, chwygod bob gelyn y sydd. Diolch i ti am gyfiawnder i. Diolch i ti bod ni yn cael ei gwisgo gyda ei gyfiawnder i. Yn hardd ger dy fron di. Nid fel i ni yn naturiol, yn holl weithredoedd ni fel brati'r fydrol, ond yn bod ni yn gyfiawn, yn gyflawn di o ddyn. Os ni wedi cael ei gwisgo gan gyfiawnder yr Arglwydd Iesu Grist. O Arglwydd, helpa ni feddwl o ddifri pob un ohono ni am y pethau yma, ystyried yn ofalus, ble ni'n sefyll o dy flaen ti. Helpa ni nawr i dy addoli ti. Byddwn ni yn mynd o yma. Yn falch bod ni wedi bod yma, wedi elwa, wedi cael bendith o fod yn gwrando ar y gair, cael ei ddarllen esbonio i ni. Cael canu gyda'n gilydd, cael diolch i ti. Bod ni yn teimlo, bod ni wir o ddifri wedi agosau at ti. Ac yn bod ni yn cael ein sancteiddio trwy dair ti. Rwy'n orodri ti nawr, yn Emyr y ti, gerech i ni'n nabod sydd yn agor ac yn esbonio y gair, ac yn arwain o'r ffordd o Arglwydd yn y dyddiau tywyll yma, yn gwyddio ar i ti ddyrchafu enw Iesu Grist eto yn ei glad ni. Bydd gyda ni nawr, gyda ni weddill yr wythnos, a helpa ni i fyw bob dydd yn bywydau, yn dy ganlir di, ac am dy blesio di, am dy bod ti wedi rhoi cymaint i ni. Derbyn ni nawr, yn ei Iesu Grist. Wel, noswaith dda. Dwi'n gwybod sydd chi'n tymlo heno, ond mae hyn yn wir. Iesu yw'r iwr, a ni'n mynd i godi i ganu hynny. Iesu yw'r iwr, mae'r gri yn atsain drwy'r gredigaeth. Ysblenydd nerth, tragwyddol air ein craig, brenhinol fab, a leinwr nef a'i fawr y goniant, ond sy'n ein gwadd i flasu'r bara byw. Yn ei godi i ganu. Thank you.
Os hoffech chi droi yn eich Beibl i Luc penod 3. Luc penod 3. Ma'n mynd i ddarllen ar nodau 1 i 20. Ma'n mynd i ddechrau felly Luc penod 3 ac adnod 1. Yn y 15fed flwyddyn o deyrnasiad Tiberius Cesar, pan oedd Pontius Pilate yn llywodraethu ar Judea, a Herod yn dywysog Galilea, a pan oedd Philip ei frawd yn dywysog tiriogaeth Iturea a Trachonitis, a Lysanias yn dywysog Abilene, ac yn amser archofferiadaeth Annas a Caiaffas, daeth gair Duw at Ioan, fab Sacharias, yn yr anialwch. Aeth ef drwy'r holl wlad o ddiamgylch yr Iorddonen, gan gyhoeddi bedydd edifeirwch yn foddion maddeiant pechodau. Fel y mae'n ysgrifenedig yn llyfr geiriau'r proffwyd Eseia. Llais un yn galw yn yr anialwch. Paratowch ffordd yr arglwydd. Unionnwch y llwybrau iddo. Caiff pob ceilan ei llenwi, a phob mynydd a bryn ei lefelu. Gwneir y llwybrau troellog yn union, a'r ffyrdd garw yn llyfn. A bydd y ddynolryw oll yn gweld iachawdwriaeth Duw. Dywedai wrth y terfaoedd oedd yn dod allan i'w bedyddio ganddo, chwi epil gwyberod. Pwy a chrybuddiodd i ffoi rhag y digofaint sydd i ddod? Dygwch ffrwythau gan hynny, a fydd yn deilwng o'ch edifeirwch. Peidiwch a dechrau dweud wrthych eich hunain. Mae gennym Abraham yn dad. Oherwydd rwy'n dweud wrthych y gall Duw godi plant i Abraham o'r cerrig hyn. Ac y mae'r fwyell eisoes wrth wraidd y coed. Felly, y mae pob coeden nad yw'n dwy'n ffrwyth da yn cael ei thorri lawr a'i bwrw i'r tân. Gofynnau'r terfaoedd iddo, beth awn nawn ni felly? Atebau yntau,
Rhaid i'r sawl sydd ganddo 2 grys ei rhannu ag unrhyw un sydd heb grys. A rhaid i'r sawl sydd ganddo fwyd wneud yr un peth. Daeth casglwyr trethu hefyd i'w bydyddio ac meddyn wrtho, athro, beth awn nawn ni? Meddai yntau wrthynt, peidiwch am ynni dim mwy na'r swm a benwyd i chwi. Byddai dynion ar wasanaeth milwrol hefyd yn gofyn iddo, beth awn nawn ninnau? Meddai wrthynt, peidiwch ag ysbeilio neb trwy drais neu gamgyhuddiad, ond byddwch fodlon ar eich cyflog. Gan fod y bobl yn disgwyl, a phawb yn ystyried yn ei galon, tybed a Ioan oedd y Meseia, dywedodd ef wrth bawb, Rwy fi yn eich bydyddio a dŵr, ond y mae un cryfach na mi yn dod. Nid wyf fi deilwng i ddotod carau ei sandalau ef. Bydd ef yn eich bydyddio ar ysbryd lân ac ar thân. Y mae ei wyntyll yn barod yn ei law, unithio'n lân yr hyn a ddyrnwyd, ac i gasglu'r grawn i'w ysgubor. Ond am yr is, bydd yn llosgi hwnnw a thân aneffodadwy. Fel hyn, a chyda llawer anogaeth arall hefyd, yr oedd yn cyhoeddi'r newydd da i'r bobl. Ond gan ei fod yn cyrryddu'r tywysog Herod ynglŷn â Herodias, gwraig ei frawd, ac ynglŷn â'i holl weithredoedd drygionus, ychwanegodd Herod y drygioni hwn at y cwbl, sef cloi Ioan yng ngharchar. Dyma air Duw. Yn gweddio bydd hynny yn fendith ni wrth ni fyfyrio arno fe nes mlaen. Ni'n mynd i ganu eto gyda'n gilydd emyn. Fi'n credu ni fel arfer yn canu, neu'n aml yn canu, yn ystod cymyn, oedfa gymyn, ond mae'n dda canu fe ar unrhyw adeg wrth ni fyfyrio ar waith Crist yn ein lle ni. Y datguddiau i mi'n gyson. Mae angen arno fe bob dydd ar ni, i gofio am y groes ar Galfari. Y man lle rwy ti'n canmol dy gariad ata fi. Datguddiau mi'n araf i lygad gwan fy ffydd, yr hoelion a'i trywanodd, yr rhai am gwnaeth yn rhydd.
Neu droi at Dduw yn gweddi. Arglwydd Dduw, ni yn dod yn ddiolchgar ac yn rhyfeddu at y helioni a dy ras tuag ato ni. Ti sydd yn gyfiawn, ti sydd ar dorsedd yn holl alluog, yn holl wybodus, yn un sydd yn gyfiawn ac yn sanctaidd, yn dduw ar holl ddiwiau. Wir mae geirfa ni, yn geiriau ni ddim yn ddigonol i dy ddisgrifio di'n llawn. Ti hwnt i unrhyw beth gallwn ni i ddychmygu hyd yn oed. Ac eto, ni'n diolch i ti bod ti yn dy ras wedi datguddio i ni pwy wyt ti. Bod ni ddim yn gorfod dyfalu y math o dduw wyt ti. Ond dy fod ti, trwy air di wedi datguddio dy wirionedd i ni. Ac yn fwy na hynny, dy fod ti wedi dod un plith ni, i fod yn un ohono ni. Arglwydd, yn ni'n rhyfeddu at i fuddod Crist, i fod cyn bod amser, fe oedd yn mwynhau dy bresenoldeb di, yn bodoli yn y cariad perffaith nhw rhwng tad y mab, ac eto yn fodlon, troi gefn ar hynny, ddod i'n byd ni, ac i ddod i blith pechaduriaid, i ddod a trai, yn hytrach na cael ynghylion yn ei foliannu fe, yn heddiannol a'i addoli fe, ac yn ei glodfori fe, yn dod i le ble oedd pobl yn ei watwar yn ei boenydio, yn ei wrthod Ac arglwydd, yn ni'n diolch i ti bod wedi bod yn fodlon dod, nid mewn barn, fel i'n heiddi, ond mewn gras, fel gwaredwr. Diolch ti bod wedi bod yn fodlon mynd i'r groes yn ein lle ni. A bod trwy i farwolaeth bod ni'n cael bywyd, trwy i glodi fe, bod ni'n cael ei gyfoeth bod yn cael cip ar uffen sy'n troi yn nef i ni. Arglwydd, ni'n diolch ti bod Crist yn awr yn y nefoedd wedi atgyfodi. Ni'n diolch i ti ar y sil cyntaf yna, pan oedd y disgyblion, pan y gwragedd yn mynd i'r bedd yn galaru, bod nhw'n gadael gyda gobaith, bod y Crist ddim yno, ond bod e wedi atgyfodi, bod ei waith wedi orffen, bod ei waith wedi dderbyn gyda tad, a bod nawr yn flaenffrwyth i ni. Arglwydd, ni'n gweddio bydden ni
yn cofio yn fwy cyson, yn fwy a fwy cyson, hyd a lled y ras ti gyda ni. Ie, fel bod ni ddim yn gwyro fel i ni. Fel bod ni ddim yn mynd ffordd yn hun fel i ni. Fel bod ni ddim yn mynd ar gyfeilion. Bod ni ddim yn creu eilunod eto ag eto ag eto. Ond bod ni'n glynu wrth y mab. Ac yn ei garu fe. Arglwydd, ni'n diolch ti bod yn rhyfeddol, fel ni'n sôn bore yma, yn meddwl bore yma, dy fod ti wedi'n cyfiawnhau ni. Bod ti wedi datgan ni yn gyfiawn. Ac arglwydd, ni'n diolch ti am y sicrwydd sydd yn hynny, os i ni'n credu, y bod yn holl bechodau ni wedi maddau, a bod nawr wedi gwisgo yn mheryson yr arwydd Iesu Grist, a bod ni wedi'n cuddio ynddo fi. O arglwydd, ni'n gweddio i ti bod yn gymorth i ni, wneud yn fawr o'n braint ni, a bod yr ysbryd yn gweithio yno ni, i nerthu ni, i fyw dy fwyn di, ac i sôn wrth eraill amdano ti. Arglwydd Dduw, ni'n gofyn hyn o nawr i ti i siarad â ni. Arglwydd i'n gweddio, bydd di'n helpu ni i feddwl, i ganolbwyntio, i ddeall dair di. Ac arglwydd i'n gweddio, byddwn ni yn profi dy ras di ac yn ymwybodol bod gen i ti air heno ar ein cyfer ni yn bersonol ac ar ein cyfer ni fel eglwys. Ac arglwydd ni yn gweddio i am dy eglwys di fan hyn, am dy fendith di, ond ni'n gofyn am dy eglwys di hefyd yn meddwl yn arbennig am yr Wcrain, eto ac yn gofyn i ti arfogi dy bobl di. Ni'n gweddio byddai tystiolaeth nhw, a'i cariad nhw, a'i gras nhw, a'i ffydd nhw, i ti di rhoi iddyn nhw yn llywyrchu, yn oleini, yn halen mewn cymdeithas sydd angen yr arwydd Iesu Grist. O Dduw, ni'n gweddio bydde eraill hyd yn oed yng nghanol trychineb yn dod i obeithio yng Nghrist. Ac arglwydd ni yn gweddio hefyd dy ofal di, am dy dangnefedd di. Nid yn unig yn yr Wcrain, ond tyble mae yna rhyfeloedd. Tyble mae yna bobl yn cael ei effeithio gan anghyfiawder. Arglwydd ni'n gofyn, arbennig am yr eglwysi sy'n delio gyda ffoaduriaid o'r Wcrain, yn Wlad Pwyl, yn Moldova, ac yn gweddio i ti arfogi nhw hefyd. I wybod sut i fod yn gysur ac i sut i basio ymlaen, moddio'n gras i fywydau rhai sydd wedi colli cymaint. A rwy'n i'n gwybod bod angen moddio'n gras ar cymdeithas ni hefyd. Ac arno ni hefyd fan hyn o. O Dduw, ni wedi drigyrhau wrthyn ni. A ni'n gofyn, ni wedi ymwneud yn ni, yn dyner, ond hefyd ymwneud yn ni fel bod ni yn cael yn gwneud yn fwy tebyg yr arwydd Iesu Grist, yn fwy cymwys i deyrnas nefoedd. Ac arwydd yn gweddio, ni wedi rhoi hiraeth ni am y dydd ti yn dyn nhw. Ac gen i weld ti fel brenin e brenhinoedd ac arglwydd yr arglwyddi. O Dduw, bydd gyda ni felly, bendithio ni, goganedda dyn, mwyn Crist. Amen. Nawn ni ganu o'r llyfr ymyned trwy yma. Ni'n cymryd y geiriau'r emyn ola, ddim i gyd falle ar y sgrin, ond falle bydd rhai yna, ond mi oedd Emyr fi'n credu yn sôn, o'n i'n canu'r emyn yma'n ddiweddar, ac yn sôn bod yna welliant falle wneud gyda'r gair cyntaf, pennill cyntaf. Mae'n wneud os, dyle fe fod, ond pan gwelir fi bychadur, rwy ddydd ar ben fy nhaith. Rhyfeddol fydd y canu, a newydd fydd yr iaith, yn seinio buddigoliaeth am iachawdwriaeth lawn, heb ofni colli'r frwydr, na bore, na ffrynhawn, ac ymlaen, yn ei godi i ganu.
O, fe, o'n i ddim yn mynd 5-6, na? Ni'n iawn, ni? Wel, os gyda chi'ch Beibl, os ydych chi droi at y darn o Efengyl Luc, nath ni ddarllen nghynt am Iowan Fedyddiwr. Dwi'n gwybod os chi wedi gwylio I'm a Celebrity, Get Me Out of Here. Dwi erioed wedi gwylio fe. Os chi'n meddwl bod yna rhyw dinc o falchder yn y pwynt yna, chi eisiau fod yn gywir. Ond dwi erioed wedi gwylio fe, ond fi yn gwybod bod nhw'n cael rhywbeth sy'n cael ei alw'n bush tucker trials. A maen nhw'n gorfod byw yn y jwngl yn Australia, neu mewn castell yng Nghymru, mae'r ddau mor debyg yn dweud. Maen nhw'n gorfod byw mewn jwngl, maen nhw'n gorfod blasu a bwyta bwyd, byddech chi ddim yn bwyta fel arfer. Petai person byddai'n ideal i fynd ar I'm a Celebrity, Get Me Out of Here, mae'n siŵr byddai Iowan Fedyddiwr wneud job da. Be chi'n gwybod amdano fe? Wel, mae'n siŵr bod chi'n gwybod bod e'n gwisgo croen camel. Oedd e'n wastad rhyfeddu fi fel plentyn yn sicr. Ac yna, beth e'n bwyta? Wel, locustiaid gwyllt a mel. Wel, mel, ffain. Falle, os chi'n rhoi digon o fel ar locustiaid, falle bod nhw'n blasu yn dda, dwi'n gwybod. Ond yn sicr, dyma ddyn sy'n ymddangos yn wyllt, a bydde bedside manner fe ddim yn taro tant gyda ni. Mae ffordd o siarad y bobl, does dim byd parchus na polite amdano fe. Ac eto, mae'n ddyn hynod o bwysig. Yn wir, mae Crist yn dweud os neb mwy na Iowan Fedyddiwr. A mae yna 3 peth fi eisiau ni weld am Iowan Fedyddiwr yn yr hanes wnaethon ni ddarllen gyda'n gilydd gynnau. A'r peth cyntaf yw hyn. Mae Iowan Fedyddiwr yn ddyn sydd â gair yr arglwydd. Mae Iowan Fedyddiwr yn ddyn
sydd â gair yr arglwydd. Nawr, gyda Efengyl Luc, ni'n gwybod pam bod Luc wedi sgrifennu y llyfr yma. Mae'n dweud wrthon ni yn adnodau cyntaf. Os chi'n edrych ar Luc, penod 1 ac adnod 1, mae'n dweud bod wedi ysgrifennu'r hanes yma, penderfynais yna i gymryd i'n chwilio'n fanwl i bopeth ar dechreuad, i hysgrifennu ti yn ei trefn ar dderchocaf Theophilus, mwyn i ti gael sicrwydd am y wybodaeth a dderbyniaist. Mae eisiau'r person a Theophilus cael sicrwydd am y pethau mae wedi clywed am yr arglwydd Iesu Grist, am y pethau sydd wedi cyflawni, y pethau sydd wedi digwydd yn ystod y cyfnod hynny. Ac felly un o'r pethau mae Luc yn gwneud tro ar ôl tro yw mae'n nodi pethau hanesyddol sydd wedi digwydd. Mae'n nodi digwyddiadau penodol, pobl penodol, fel bod Theophilus a ni hefyd, yma heno, yn gallu cael sicrwydd bod y cyfan wedi digwydd. Bod e ddim jyst yn rhyw fath o stori fel nofel chi'n pigo lan. Dyw e ddim yn Lord of the Rings neu rhywbeth tebyg i hynny. Yn hytrach, mae ni'n edrych arno heno yn hanes. A mae hwnna'n bwysig i ni gofio falle, i chi blant falle'n arbennig, bod e'n bwysig i chi gofio. Os mae rhywun yn dweud, fel ydych chi credu'r pethau yna? Wel, eich chi dweud, achos bod e'n wir. Achos bod y pethau hyn wedi digwydd. Wrth ni geisio sôn, hynny ni'n mynd trwy ymgyrch Passion for Life, wrth ni geisio sôn wrth eraill am yr Efengyl, ni'n gallu gael hyder. Mae nid jyst rhywbeth mae rhywun wedi dyfeisio i we, neu stori mae rhywun wedi wneud lan i we. Ond hytrach, dyma bethau sydd wedi digwydd mewn hanes ac mewn amser. Ac felly gallwn ni gredu yr hyn sydd wedi digwydd. Ond fi'n credu bod Luc hefyd yn sôn am yr enwau yma am reswm arall hefyd ar ddechrau penod 3. Be ni'n gweld yw dyma pobl mawr yr oes. Pobl mawr y cyfnod o ddiwonfedyddiwr a Crist wedyn yn byw yn ddi. Tiberius Caesar, dyma arweinydd ymerodraeth Rhufain. Oedd yn rheoli dros rhan fwyaf byd fel o'n nhw'n ei deall i ar y pryd. A wedyn, dyma pobl fel Pontius Pilate a Herod Philip a Lysanias. Dyma arweinwyr gwledyddol y Rhufeiniaid ar Israel, ar genedl Israel. A wedyn, nid yn unig arweinwyr gwleidyddol, ond arweinwyr ysbrydol. Dyma Annas a Caiaphas, arweinwyr ysbrydol y genedl. A mae'r holl arweinwyr yma, yn bobl nerthol, yn bobl pwerus. Ond mae'r frawddeg i gyd yn arwen at daith gair Duw at Ioan. Fab, Sacharias. Pwy oedd e? Mae gymaru ar pobl mawr eraill yma. Oedd e'n neb. Ac eto, mae gair Duw yn dod iddo fe. Mae rhywun dim byd yn atyniadol amdano fe. Mae rhywbeth brawychus amdano fe yn ei groen camel am bwyta locustiaid. A sdim byd seeker sensitif yn ei brigethu fe. Dwi ddim yn bod yn ofalus. Dim byd sugar-coated. Mae'n dechrau yn dweud, chwi epil gwyberod. You brood of vipers. Na ffordd i ddechrau pregeth i siarad a phobl. Mae'n cyhoeddi bethau anodd a brawychus. Ond eto, mae'n pregethu gair yr arglwydd. O'r holl enwau yna, mae'n un sy'n bwysig. A Ioan Fedyddiwr yw hwnna. Achos mae fe gair Duw wedi dod ato fe. A ni'n gallu cael yn temtio mor hawdd, ydyn ni? I wrando ar leisiau pobl eraill,
pob math o leisiau ni'n meddwl sydd yn bwysig. Falle'n arweinwyr gwleidyddol. Falle'n arweinwyr ysbrydol. I'n gwylio'r cledydd ddiweddar, sa'n gwybod ble o'n i dyn nhw, ond gyda pobl eraill, dath y Dalai Lama ymlaen a pobl yn awyddus i glywed beth oedd fe ddweud. Mae pobl eisiau clywed beth sy'n arweinwyr mawr yn byd ni i ddweud, neu falle eto byd sydd tu hwnt i fi, ond influencers ar Instagram, neu ar TikTok, neu y person ar YouTube sydd yn dangos chi sut i ddefnyddio Minecraft, neu ty beth yw e. Neu llais pobl pwysig yn gwaith ni, neu yn yr ysgol, neu ty beth yw e. Ni'n cael yn temtio i wrando ar lleisiau y bobl hynny. Y lleisiau yna sydd mor amlwg yn ein cymdeithas ni. Ond ty beth y sefyllfa? Ty beth yw'r oes ni'n byw ynddo? Dim ond un llais sydd werth gwrando arno fe yn y pen draw. A hwnna yw'r llais sydd yn cyhoeddi gair yr arglwydd. Dyna'r gair sy'n cyfri nawr ac am dragwyddoldeb. Falle bod e ddim yn atyniadol. Falle bod e'n neud ni'n anghyfforddus. Falle bod e'n wrthyn ni fel mae pobl eraill yn meddwl ac yn credu. Falle wneith e arwen at erledigaeth. Falle cywilydd, falle siom. Ond yr unig lais sy'n werth gwrando arni. Achos mae'n air y gwirionedd. Mae'n air y bywyd. Faint o bwysau ni'n rhoi i wrando ar air Duw. Faint o amser ni'n rhoi i wrando ar air Duw. Ac wrth i ni wrando, wrth i ni ddarllen, nid gwneud na heb feddwl neu heb profi gar yr arglwydd, ond i chwilio, i fyfyrio ar y gair. Mae angen gofal ac angen gwybodaeth a dirnadaeth, ond mae angen i fod yn bobl sydd yn trwytho yn y gair ac sy'n rhoi y gair yn uwch na gwrando ar ddim byd arall. Os dim ryfedd yn sefyll y salmydd, salm, a nifer o weithiau, mae'n salm 119 ac adnod 103 mae'r salmydd yn dweud mor felys yw da ddewyd i'n gynnau. Mae'n lysach na mêl i'n gwefusau. Dyna beth yw y gair, neu gyfe? Dyw mêl byth yn mynd heibio i sell-by date. Chi'n gwybod? Os mynd o'r pethau, dwi ddim sy'n best before date arno fe, achos dwi byth yn mynd off. Mae wastad yr un mor hyfryd, yr un mor felys, yr un mor foethus, yn bodloni ni yn yr un ffordd, yn llawn pleser, mae'n llewyrch i'n llyged ni, ac yn bywhau i'n unaid ni. Dyma gair y arglwydd, yn i'w wrando arno fe. Ar bwy ni'n gwrando? Pwy yw'r pobl sy'n effeithio fwyaf ar sut i ni'n byw, a sut i ni'n credu, a sut i ni'n meddwl? Pwy sy'n dylanwadu ni a'n penderfyniadau ni? A'i gair Duw neu doethineb y byd? Yn i'w wrando ar air yr arglwydd. Ail beth, felly, y peth gyntaf yw, mae Ioan Fedyddiwr yn ddyn a gair yr arglwydd. Yr ail beth yw neges Ioan Fedyddiwr yw edifeirwch. Neges Ioan Fedyddiwr yw edifeirwch. Y peth arall, mae'r rhestr o enwau mewn atgoffa ni ono, felly. Felly, fe'n taro chi wrth i fi ddarllen. Pa chi'n gwrando ar llyfrau neu llyfrau proffwydi, yr Hen Testament. Felly, yn Jeremia ac adnod, penod 1 adnod 1. Wedyn ni geiriau Jeremia, fab Hilceia, un o'r offeiriaid oedd yn Anathoth, yn Hiriogaeth Benjamin. Ato ef y daeth gair yr arglwydd y nyddiau Joseia, fab Amon, brenin Juda. Neu yn Eseia, ni'n gweld yn Eseia 6, pan mae gair yr arglwydd yn dod at Eseia, mae'n cael ei alw fel proffwyd. Mae'n dweud, yn y flwyddyn y bu farw'r brenin Wseia. Hynny yw,
beth mae y lyc yr atgoffa ni fan hyn, mae'n dweud, mae yna broffwyd yma. Mae'r dyn yma yn broffwyd. Y proffwyd ola, yr un sydd wedi cael ei addo y byddai'n dod cyn y Meseia. Chi'n cofio geiriau ola yr Hen Testament yn Malachi. Mae'n dweud, wyle fi'n anfon atoch, Elias y proffwyd cyn dod dydd mawr ac ofnadwy yr arglwydd. A beth mae Luc yn dweud yw, dyma fe. Dyma Elias wedi dod. Dyma'r proffwyd sy'n dod cyn dydd mawr yr arglwydd. Yn gwybod bod ers dyddiau Malachi, mae yna 400 o flynyddoedd wedi bod. 400 o flynyddoedd o dywelwch. A pan mae gair yr arglwydd yn dod i Ioan yn yr anialwch, chi'n cael y tymlad bod e ddim jyst yn le derddo, ond bod yn anialwch ysbrydol ar Israel hefyd. Ond mae Luc yn sôn bod e'n ysgrifennu hanes y pethau a gyflawnwyd. Hynny yw, nid yn unig y pethau sydd wedi digwydd, ond dyma cyflawniad o'r holl Hen Testament. Mae hanes i gyd wedi bod yn gweithio tuag at y foment yma, pan mae Crist yn dod i'r byd. A'r un ola sy'n paratoi ffordd i'r arglwydd Iesu Grist yw Ioan Fydyddiwr. Fe yw'r Elias. A mae dy fe'r un neges a phroffwydi'r Hen Testament. Yr un neges sydd gyda fe. Ni'n gwybod beth yw hanes yr Hen Testament. Yn dyn ni bod Duw wedi creu pobl iddo fe ei hun. Ac eto, tro ar ôl tro, mae'r pobl yna yn troi cefnau ar Dduw. Maen nhw yn mynd ffordd eu hunain. Maen nhw'n gwrthwynebu Duw. Maen nhw yn byw yn anghyfiawn ac yn anwybyddu, yn wir yn cysau yr un sydd wedi creu nhw i gwaredwr nhw. A mae'r proffwydi yn rhybuddio tro ar ôl tro dweud, mae angen i chi edifarhau. Dyna neges Ioan, fe adnod 3, mae'n dweud, bydd yn dod gan gyhoeddi budydd ediferwch yn foddion maddeiant pechodau. Mae'n dweud, mae rhaid chi edifarhau. Hynny, mae rhaid chi wneud U-turn. O chi yn mynd fel hyn. Ond mae rhaid chi droi nôl a mynd nôl ffordd arall. O chi mynd bant o ddiwrth Dduw. Ond mae rhaid chi droi nôl. Troi nôl at Dduw am fywyd. Mae rhaid chi edifarhau. Gyda pen draw, ni'n gwybod dyn ni'n hanes Israel. Y cenedl yma, mae Duw wedi dewis. Bydd mynd mor ddrwg, bod ei gwrthryfel nhw mor fawr, bod e'n danfon nhw i'r geithlyd. Bod nhw'n mynd i Babylon. Bod nhw'n mynd i wlad arall, cael ei ternasu gan frenin arall. Ond, Meseia, y proffwyd, yn addo bod yna obeth iddyn nhw. Bydd yna ddechrau newydd iddyn nhw. A dyna beth mae Luc yn dyfynnu fan hyn. Yn dyfynnu o Eseia 40 adnodau 3-5. Llais un yn galw'n arnialwch. Paratwch ffordd yr arglwydd. Mae'n dweud, wneith y ffyrdd garw cael ei wneud yn llyfn. Bydd y llwybrau troellog yn cael ei unioni. Mae yna obeth. Mae yna obeth newydd yn dod. Ac ar un llaw, mae hynny wedi wireddu Israel yn fawr. Mae nhw'n nôl yn Israel. Mae'r geithlyd wedi dod i ben. Ond, cysgod yw e. Cysgod yw e o beth mae Duw wir eisiau gwneud i'w bobl e. A ni'n gweld yn yr adnodau ola y dyfyniad yna, yn adnod 8 fan hyn, mae'n dweud, a bydd y ddynol rhyw oll yn gweld iachawdwriaeth Duw. Bydd y ddynol rhyw oll yn gweld iachawdwriaeth Duw. Yn Eseia 40, adnod 5, yn dweud, datguddir gogoniant yr arglwydd, a phawb ynghyd yn ei weld. Mae'n dweud bod Duw ei hun yn dod. Gogoniant Duw ei hun yn dod i'n byd ni. A fan hyn, dim jyst dros dro, iachub ni dros dro lawr Babyloniaid, neu o lawr
Rhufeiniaid, a ddim jyst i iachub un cenedl, ond nawr i bawb. Bydd pawb yn gweld iachawdwriaeth Duw. Wrth iddo fe ei hun ddod i'n plith ni. A mae Ioan yn dweud mae'n agos, mae'n dod. Mae'r dyn yn dod, mae Duw yn dod i'n plith ni. A atgoffa ni'n dweud bod neges yr Efengil yr un o hyd. Yn yr Hen Testament a'r Testament Newydd, mae Duw yn galw ni i edifarhau, i droi nôl ato fe, mwyn maddeiant pechodau. A dyna mae Ioan yn cyhoeddi. A fel y proffwydi'r Hen Testament, mae Ioan yn ddiflewyn ar Dafod. A yn sydyn, mi jyst ni edrych ar 3 peth yn hyn, mae'n dweud am edifeirwch. 3 peth am edifeirwch, i neges yw edifeirwch. A'r peth cyntaf yw, mae angen edifeirwch ar bawb. Mae angen ar bawb. Mae'n radical. Mae'r neges yn radical. Pan mae Ioan yn dweud bod angen bydyddio, hynny yw, i'r Iddewon, o'n nhw'n gweld eu hunain fel rhan o cenedl Dduw. Oedd angen i'r cenhedloedd, os o'n nhw am ddod yn rhan o'r genedl Dduw, oedd rhaid iddyn nhw cael eu bydyddio. Oedd e'n arwydd bod nhw'n gadael yr hen fywyd na heibio a dechrau rhywbeth newydd. Yn golchi'r pethau oedd yn gwneud nhw'n am hir, a nawr o'n nhw'n bir. Wrth gwrs, arwydd oedd e. Jyst dŵr oedd e. Oedd dim angen hynny ar Iddewon, o'n nhw yn y clwb yn barod. Oedd nhw y membership card yn barod. Ond mae neges Ioan yn hollol radical. Dy ddim yn dweud, mae angen i chi gael eich bydyddio, ond i chi yn oce. Na, dim o gwbl. Fel ni wedi dweud yn barod, mae'n dweud, chwi epil gwyberod. Mae'n dweud i chi gyd yr un peth. Mae pob un o'n chi, dim ots dy fi os chi'n Iddew neu'n un o'r genedl ddynion, chi gyd angen edifeirwch. Chi gyd yn amhir. Chi gyd yn ddrygionus. Pwy chi'n meddwl i chi? Mae angen edifeirwch ar bawb. Dyw gweithredoedd da ddim yn ddigon. Dyw bod yn aelod o'r clwb iawn ddim yn ddigon. Mae angen dechreuad newydd ar bob un o'n chi. Mae angen edifeirwch, newid calon, meddwl ac ewyllus ar bawb yn ddiwahan. Yr ail beth am edifeirwch yw, mae'n bersonol. Chi wedi cwrdda rhywun rhywbryd a maen nhw'n dweud, so ti'n gwybod pwy fi? Neu un o'r wath falle, so ti'n gwybod pwy yw'n had i? Neu pwy yw'n heili? A mae yna union fel yr Iddewon yn yr hanes yma. Mae Ioan o'n grymu, maen nhw'n dweud, wel, ni'n iawn. Mae dyn ni Abraham yn dad. Ni o'r traddodiad cywir, i ni'n iawn, sy'n eisiau edifeirwch arno ni. Mae ni'n freintiedig, o mae nhw'n freintiedig. Ond mae angen edifeirwch ar bob un yn bersonol. Dim ots pwy yw'ch rhieni, neu pwy yw'ch teulu chi. Dim ots beth maen nhw'n credu. Mae'n gorfod bod yn rhywbeth i chi yn wneud yn bersonol. Ac eto fi'n gofyn i chi blant i feddwl am y. Chi sy'n dod o deuluoedd Cristnogol. A falle meddwl bod chi'n iawn. Mae angen i chi feddwl. Mae angen i chi wneud penderfyniad. Mae angen i chi weddio ar yr arglwydd i agor eich llygad chi, fel bod chi hefyd yn edfarhau, ond hefyd i ni. Ni sydd falle yn y lle cywir, yn gwneud y pethau cywir. Ac eto, oedden ni wedi edfarhau. Mae Duw yn gweld y cyfan. Mae'n gwybod beth sy'n nghalonau pob un ohono ni. Mae angen i ni yn bersonol i edfarhau. Achos mae yna rybydd
frawychus. Yn dos? Ni'n gweld beth mae'n dweud. Mae'r fwyell eisoes wrth raidd y coed. Felly mae pob coed yna wedi dwy ffrwyth da, gael ei thorri lawr a'i bwrwy'r tan. Mae'n dweud mae'r fwyell wrth raidd y coed. So os chi erioed wedi gyfod taro rhywbeth a chi'n i ddechrau, chi jyst yn gorfod mesur e. Chi jyst yn gorfod cael cwbl o shots jyst yn mwyn gweld ble chi'n torri. Mae Iwan yn dweud, a mae'n frawychus. Mae Duw gyda'r bwyell a mae'n mesur. Mae'n mesur y trawiad. Mae angen wedi farhau cyn gynted ac sydd bosib. Peidiwch gadael e. Mae'n rhywbeth sydd angen gwneud hynno. A'r trydydd peth am edifeirwch yw mae edifeirwch yn arwain at fywyd llawn ffrwyth. Pan maen nhw'n dod at Iwan ac yn dweud beth awn nawn ni, dwi ddim yn golygu beth awn nawn ni i ennill iachawdwriaeth. Hynny beth mae'n golygu yw, unwaith chi wedi edifyrhau, unwaith chi wedi gwneud yr U-turn, mae rhaid i pethau fod yn wahanol. Ac felly mae'n rhaid yna ffrwyth i'r hyn i chi'n byw, i'r hyn i chi'n credu. A dyna pam mae Duw yn mynd i dorri'r cod heb ffrwyth. Achos mae'n arwydd bod yna ddim edifeirwch. Ond, i'r rhai sydd yn edifyrhau, mae rhaid i fywyd newid yn llwyr. Mae'n ddiddorol dweud bod Iwan ddim yn dweud mae angen ti ddarllen y gair mwy. Mae angen ti weddio mwy. A ni'n gwybod mae'r peth yna'n hollol angenreidiol. Pidwch wneud y mwyaf ohonyn nhw. Ond nhw sydd yn bwysig ni mwyn tyfu, mwyn dysgu ni sut i fyw. Ond wrth i ni edifyrhau, bydd yn bywydau ni, y bethau ni'n gwneud, y bethau ni'n meddwl, fel ni'n trin yn harian ni a'n hamser ni, yn newid. Byddwn ni yn bobl hael, llawn gras. Os mae gyda ni 2 gris, ni'n rhannu ag unrhyw un sydd heb gris. Yn rhoi bwyd yr un ffordd. Ni'n bobl llawn integrity, y cyfiawnder a gonestrwydd. A mae ni dim mwy na'r swm a benwyd i chwi. Ddim yn camddefnyddio y eraill. Yn bod yn bobl bodlon, ddim yn ysbeilio neb trwy drais neu gamgehyddiad. Yn bobl mae eraill yn gallu ymddiried yno. Yn bobl sydd yn byw fel Crist ei hun. Mae Iwan yn dod â neges edifeirwch a rheolau'r deyrnas sy'n rheoli unwaith yn edifyrhau, nid rheolau'r byd. Beth mae'n golygu i ni i fyw bywyd edifeiriol, bywydau edifeiriol, yn ein lle ni, yn ein tai yn hunain, yn ein lle gwaith, gyda'n ffrindiau, yn ein cymuned ni. Wel, newn ni edifyrhau a dwy'n ffrwyth sydd yn arwydd o edifeirwch. A'r peth ola am Iwan Fedyddiwr, mae'n un a gair arglwydd i neges o edifeirwch, a'r peth ola, mae'n pwyntio at yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n pwyntio at Iesu Grist. Mae'n ddiddorol dweud bod y bennod blaenorol ni wedi clywed neges yr yngylion, yndyn ni? Bod nhw yn dod yn newyddion da o lawenydd mawr, a fydd yr holl bobl. A fan hyn, mae'r un neges sy'n. Ni'n gweld yn adnod 18 fel hyn, ac ar y llawer nogaeth arall hefyd, yr oedd yn cyhoeddi'r newydd da i bobl. Mae dyfer newyddion da. Iwan yn dweud, un sy'n paratoi yw e. Paratoi ffordd i gogoniant Duw ei hun sydd yn dod. A mae Duw yn gallu gwneud cymaint mwy na beth mae Iwan Fedyddiwr yn gallu gwneud. Mae'n dweud, mae'r neges ddim amdano fi. Mae'r neges
am yr arglwydd Iesu Grist. Fe yw'r gobaith sydd i chi. Fe yw'r gobaith sydd i ni hyn. Ond mae'n dweud fi'n bedyddio a dŵr. Mae'n dweud yn adnod 16. Rwyf fi'n eich bedyddio a dŵr. Ond mae'n cryfach na mi yn dod. Nid yw fi'n deilwng i ddatod carau sandalau ef. Bydd ef yn eich bedyddio ar ysbryd glân ac a thân. Fi'n bedyddio a dŵr. Mae yn bedyddio a thân. Mae'r dŵr jyst arwydd, mae'n arwydd pwerus, yn dweud? O fynd mewn i'r dŵr a dod allan cael yn golchi yn y dŵr. Mae'n arwydd grymus bedydd. Ond jyst arwydd yw e. Ond mae Crist, pan mae fe hun yn dod, mae'n dod mewn tân. A mae'r tân yn ein puro ni. Mae'n cael gwared ar yr holl amhiredd. Fel bod ni yn y diwedd yn bir ac yn sanctaidd yn ei olwg e. Mae'n glanhau'r holl wastraff na i ffwrdd. Yn union beth mae di addo wneud yn barod. Yn dweud bod ni'n gwybod bod dim ond dŵr ddim yn gallu glanhau ni. Yn Ezekiel 36, mae Ezekiel yn dweud, mae Duw yn dweud, rhof i chwi galon newydd, a bydd ysbryd newydd ynoch. Tynaf allan ohonoch galon garreg, a rhof i chwi galon gig. Mae jyst golchi'r allanol ddim yn ddigon. Ni'n gwybod, dyn ni, bod angen gwaith mawr ar ni, yn ddofn tu fewn ni. A dim ond trwy dan Iesu Grist, mae'n bosib yn golchi ni trwy waith yr ysbryd glân. Ond mae'n dan arall hefyd gyda'r un sydd yn dod, gyda'r arglwydd Iesu Grist. Ni'n atebol un creawdwr, a mae'n dod gyda tân arall, a mae ei wyntyll yn barod yn ei law, i nithio'n lan yr hynaddarnwyd ac i gasglu'r grawn i'w ysgubor. Ond am yr is, bydd yn llosgi hwnnw a thân a niffodadwy. Mae'n dweud mae fel cynheuaf. A pwrpas y cynheuaf yw cael y grawn. Ond mae'n cael y grawn, mae'n gwahanu fe o'r is. A beth o'n nhw'n neud, o'n nhw'n taflu a y grawn oedd yn fwy trwm, mae hwnna wedyn yn disgyn a mae'r is yn mynd gyda'r gwynt. Wedyn, ble mae'r is yn disgyn, bydd nhw'n llosgi fe. Mae nhw wedi cael y ffrwyth. A maen nhw'n llosgu y gweddill. Y darlun o'r cynheuaf yn dweud bod yr arglwydd wrthi nawr yn nithio. A bydd hwn sydd â dim gwerth yr is yn cael ei losgi gan dan yr arglwydd. Ar un llaw, mae'n gysur yn un dos, bod yr rhai sydd ddim yn edifeiliol, y rai sydd ddim yn ymddiried, y rai anghyfiawn, bod na ddydd barn yn dod, bod na ddydd tân yn dod. Mae gysur i ni. Ni'n gweld nawr yn dyn ni bob dydd ar newyddion, canlyniadau anghyfiawnder yn fyw. Ond ni'n gwybod sy'n angen i fynd mor bell yna i weld canlyniadau anghyfiawnder o'n cwmpas ni. Ond mae Duw yn dweud, mae yna ddydd barn yn dod, ble bydd cyfiawnder yn cael ei gyflawni. A felly mae'n gysur i ni, yn gwybod bod anghyfiawnder yn cael ei gosbi. Ond mae'n rybydd yn dos. Mae Ioan yn glir yn dweud. Mae'n dan yn dod. Mae'r tân yn mynd un o ddau beth. Mae'n mynd i'n llosgu ni. Neu mae'n mynd i'n puro ni. Beth ni yn dymuno. Dim ryfedd bod Ioan Fedyddion yn dweud am hwn. Dwi ddim yn deilwng i ddatod carau sandalau fe. Dyma brenin y brenhinoedd ac arglwydd yr arglwyddi. Dyma'r un sydd â holl nerth y bydysawd yn eiddo
iddo fi yn ddew tân. A mae'n newyddion da. Mae'n newyddion da i ni hynno. Achos mae hynno yn ddydd graws. Beth i ni'n gwneud? Beth i ni'n gwneud o hyn i gyd? Oedden ni'n derbyn Crist fel brenin? Oedden ni'n gwrando ar lais Ioan? Oedden ni'n gwrando ar lais yr arglwydd Iesu Grist? Ac os i ni'n gwrando, oedden ni'n pwyntio pobl at Iesu Grist. Oedden ni fel Ioan yn dweud, dyma'r un. Dyma'r un mae'n chi ymddiried yno. Dyma'r un sy'n dod i'ch achub. Falle bod dim gyda ni hyfdrau Ioan. Falle bod ni'n ffili dweud fel mae Ioan yn gwneud. Falle bod ni'n ffili siarad gyda awdurdod Ioan. Ond mae pob un o'n ni yn gallu pwyntio at Iesu Grist. A dweud, grandewch arno fi. Dwi'n dweud bod hynny'n hawdd, ynddo? Mae'n ddiddorol beth sy'n digwydd i Ioan diwedd y hanes. Felly bwyntio at Grist, pregethu air, ymddiried ynddo fe. Ac eto, mae Ioan yn y carchar. Dwi ddim yn addo bywyd hawdd neu haws i ni. Ond, ni'n gwybod gyda ni gwaredwr sydd wedi bod trwy'r tân, trwy farn cyfiawn Duw, yn ein lle ni ar y groes. Fel bod ni yn cael ei fywyd fel bod ni yn cael y tân sy'n puro ag yn achub, yn glanhau ni wrth bob pechod, a'n derbyn yn gyfiawn gyda'i fronau nawr ac am dragwyddoldeb. Wel, yn ni edfarhau a chrydu ar efengyl mwyn i ogoniant ti. Amen. Ym ni orffen trwy ganu eto rhif 36 yn yr atodiad o eglwys cod a gwisg darfogaeth di. Gwrando alwad Crist ein brenin. Yr rhai oedd wan sy'n nawr yn dyrfa hi. Cryfder Duw sy'n erthyn byddin. A tharian ffydd a'r gwir o'n plaid. Gwrthodwn gelwydd yr un drwg. Cans cariad yw'r rhyfelgrir fyddin gref. Wrth i'n geisio y cylliddig. Yn ei godi gan. Sathru
Arglwydd Fyw, ni'n diolch ti bod heddi yn ddydd gras bod ti'n galw ni i edifyrhau, yn rhoi ffydd a nerth i ni wneud hynny. Ac arglwydd, bod ti gyda'r gallu yn glanhau ni, yn ddwfn ti fewn, ac yn cyfiawnhau ni. Arglwydd, gwna ni'n bobl sydd yn dwyn ffrwyth dy fwrwyn di, yn pwyntio eraill at yr arglwydd Iesu Grist,